Sarong taon nang nagtatrabaho sa sarong milk tea hub sa syudad ng Legazpi ang 29 anyos si Dayan Vergara, kan barangay Bunga, Legazpi City. Bakong sobra, alagad bako man kulang ang nakukuha niyang sweldo kada simana. Sabi niya, maray na ining pagtiyagaan kaysa maging tambay. Nagtrabaho man ako sa BDPPO, sarong outsourcing company. So nag-stop ako sa pagtrabaho, medyo naglaylo. Tapos nag-sideline ako dito sa kabilang bilang reliever. And then nailing ako kang bossing ko digdi sa milk tea hub na ini. So tigkuhaan niya ako bilang regular employee. Sa datos na nagluwas sa pinakahuring survey kang Philippine Statistics Authority o PSA Bicol kang October 2023, 2.47 million o 95.8% na Bicolanong edad 15 patas ang igwaning trabaho. Halang kumpara kang October 2022 na 2.29 million sa ng Bicolano ang may trabaho. But then, in 2022, diit man lang ang nag-albay, wala nga ni digdi eh. But ang maganda yung Sorsogon kasi lahat ng munisipyo nag-participate, may support to provincial government, and what we are doing now, little by little, nag-ano na kami, data transfer, kumbaga, no? So, yung data na yun, mapapakinabangan talaga nila. But this 2024, we hopefully expect na tatawan kang gobyerno ng budget. National government pa rin ang magfa-fund para lahat ng LGUs mag-CBMS. Sa bilang kan mga mayong trabaho, 4.2% sa reyon ng unemployed kang October 2023. Alagad hibaba ini kumpara kang October 2022 na 4.4% Bicolano ang mayong trabaho. Sigun kay Perdis, indikasyon ini na dikit-dikit nang nakakabangon sa epekto kan COVID-19 pandemic ang Bicol. Naging epektibo manda ang mga programa kang gobyerno, arog kan pagkakaigwa ng mga job fair. Out of that population, kukunin namin ngayon ang in the labor force and not in the labor force. So in the labor force, ito ngayon yung employed and yung employment rate and unemployment rate, no? Sisay ining not in the labor force, retired, disabled nga ako, dahil naman ako makatrabaho. Estudyante nga ako, dahil naman ako available magtrabaho. Housewife ako, hindi ako pwede magtrabaho. Katakod kay ni, kumpiyansa si Perdis na mapadagos na ang paborableng trend na ini. Urog na kung mas papakusugon pa kang gobyerno, ang mga programang mas mapagayon sa ekonomiya kang reyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.